Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn bandum, sehat geubri lé Allah. Nyan nyoe Abusyik, na Abusyik binéh krueng. Binéh krueng Abusyik nyoe. Hana peue, hana moyang, sidroe Abusyik, disantai, dirilek. Galak sidroe Abusyik. Abusyik hana galak lam kawan, hana galak lam ramé. Nah, jadi baroesa Abusyik na Abusyik peuteubiet video peukara keu wakil bupati. Keu wakil bupati, Abusyik pike bupati Walid nyan. Karena Abusyik hana ikot media-media Jawa nyan, hana peureulée Abusyik jak baca nyan soe bupati, soe gubernur, soe nyoe, soe jih, hana peureulée tahu. Nyan peureuté Iblih beurhala. Jadi Abusyik hana peureulée jak peutimang, jak baca koran bangai tahut Pancasila nyan. Dan hana peureulée Abusyik jak ikot-ikotan. Jadi nyang peureulée Abusyik peusampoe keu wakil bupati Walid Banda Aceh, Teungku Husaini. Walid Husaini lah. Preman Banda Aceh, preman Seulimeum. Hayeue that droeneuh Walid hai, peue nyang ka neupeubuet nyan bak neuganggar lé droeneuh, peue nyan ka hayeue that? Peu kheueh hebat nyang ka neupeubuet neulét bansa Aceh ka diazan seucara membabi buta, nyang seubeutôi jih kon lagée nyan geutanyoe hai Walid. Hah? Walid na jak beuet 15 thon bak dayah, hah? Na jak meununtut iéleumé lah 15 thon bak dayah. Rugoe neujak beuet, beutôi rugoe. Rugoe dak neujak beuet 15 thon maupun 20 thon. Hah? Rugoe. Karena meunurot peungakuan droeneuh nyang na neujak beuet 15 thon nyan, rugoe na neupeugah. Ka nyoe, na neupeugah rugoe neujak beuet 15 thon. Cit rugoe. Kenapa ka rugoe? Hana neubimbing peue nyang ka lheueh neumeurunoe lam kitab suci Al-Quran maupun teuntang huköm. Peue nyang ka lheueh neumeurunoe, namun hana neujalankan, maka rugoe. Ya, maka watée neucok tindakan meuseujih lagée nyan, neumat kayée seucara membabi buta, neutôb keudée, kureueng aja lagée asée neukheun gob ini itu. Nyan hanjeuet, nyan seucara meumeras, hai Teungku Walid. Peue Teungku, peue Walid, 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 pukoe asée. Asée beureuhla peue Walid, Walid. Walid muka itam awak pajoh riba cit. Icah hai Abusyik. Jadi hai Walid bangai, nyang peureulée Abusyik peusampoe, nyan droeneuh ka salah jieb ubat seucara membabi buta, neujak peuras umat Islam. Masa Rasulullah geumeudakwah, hah, seucara leumbut. Nyan, seucara leumbut adak geubimbing geuba ajaran Islam seucara keuleumbutan. Nyan, tapi droeneuh hai Walid bangai, hai Walid bangai muka itam awak pajoh riba, hah? Ka salah jieb ubat droeneuh. Hana geuyue lé Nabi. Rasulullah hana geuyue lagée nyan seucara meumeuras umat Islam, takot geuh singoh Nabi Muhammad, jika tapeuras umat Islam, singoh umat Islam nyan akan dibeunci keu agama droe teuh, keu agama Islam. Jadi, jak seucara, hah, keuseuluruhan, seucara göt tajak. Meunyoe seucara göt tajak tapeugah deungon keuleumbutan, hah, bansa mulia, bansa Aceh leubeh daripada dihargai. Meunyoe barokon dihargai 10%, inoe ditamah 90% dihargai. Tapi meunyoe tacok seucara keukerasan lagée buet droeneuh hai Walid, hai Walid, wakil bupati Banda Aceh nyang bangai klo prip, hah, sok-sok carông, hah, sok-sok peutimang aswaja, sok-sok peukong syariat Islam di Seuramoe Meukah. Bék salah jieb ubat. Dan peue nyang ka lheueh neupeubuet lé droeneuh hai wakil bupati bangai, peue nyang ka lheueh neumeujanji deungon bansa Aceh, deungon rakyat Aceh, ka salah. Le that janji-janji hana peunah neuteupati keu masyarakat Aceh, keu bansa Aceh. Meunan cit adak bupati laén, kon bupati, kon wakil, kon keumeucéh bupati, wakil bupati Banda Aceh mantong, dan kon keumeucéh bupati Banda Aceh mantong. Hah? Adak keu bupati-bupati Aceh laén, Aceh Pidie, Aceh Utara, Aceh Timu, meulaboh tangkengon jiho mana gata ho tuho dum, hai bupati bangai, hai bupati tahut laknatillah, nyang ka tem seumah Ibu Pertiwi, Ka wakah cit mandum lôn peusampoe nyoe. Hah? Jadi peue nyang ka lheueh kameujanji hai bupati bangai, hai gubernur bangai maupun wakil gubernur utak tahut, Hah? Neukalon mamandum. Teuh nama keu ureuëng nyang ka beukeureuja sama peukong huköm tahut Pancasila NKRI laknatillah nyan? Ka abéh murtad dum awaknyan. Adak ulama pih jeuet. Teuh nama ulama pih nyang ka geutem dong-dong bak pintoe peunguasa peukong huköm tahut nyan? Ikot seureuta dalam bidang pilpres, bahkan watée diundang lé presiden, langkah keudeh bak istana raja. Nyan asée cit bandum nyan. Teuh nama nyang ka ék ateueh panggong tahut Pancasila? Nyan ureuëng nyan ka abéh seusat, peureuté ureuëng peugadée iman syedara meutuwah deumi proposal, deumi takhta, dan deumi sanjungan, hai syedara meutuwah. Kon ka hebat that, le that ka inoe meuzalimi bansa Aceh nyang peuzalem, nyang khianat bansa droe teuh, nyang poh bansa droe teuh, hai syedara meutuwah, nyang peurusak, nyang peuhanco bansa Aceh droe teuh, nyan keuh peureuté-peureuté ureuëng nyan. Hah? Ulama su tukang peuhanco akidah. Tukang peulambat Aceh meurdehka, syedara meutuwah. Dan ikot seureuta keu peureuté antek-antek laén jinoe nyang ka teurimong damé MoU nyan. Hah, peureuté asée-asée peungkhianat dum, awak PNA maupun PA nyan saban bandum, syedara meutuwah. Hana piléh sari, ateueh nama nyang ka beukeureuja sama deungon huköm tahut Pancasila poh bansa Aceh, nyan ka jeuet keu bui sugot. Na muphom? Ka jeuet keu bui sugot. Ka abéh munafék dum ureuëng. Adak ulama jeuet pat nyang ka teuma toh ulama, nyan ulama nyang dipeuseulamat masa dom syedara meutuwah nyan jinoe. Nyan jinoe nyang ka ék-ék ateueh pintoe peunguasa nyan, nyang ka dong-dong bak pintoe beurhala nyan. Nyan ulama nyang dipeuseulamat masa dom seubahagian, dan seubahagian ulama ikot-ikot. Jadi, ka mutlak ka lam kategori peukong huköm beurhala cit, ka saban. Ka saban. Dan kon ban bandum bansa Aceh, seuluruh bansa Aceh, umat, ulama kon nyang lôn peugah, nyang lôn peugah, nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa nyan bandum ka abéh jeuet keu Iblih, soe mantong. Nyan soe mantong syedara meutuwah. Jadi, nyan keuh lagée haba nyan meunyoe geutanyoe taikot tanggéh-géh bak pintoe beurhala Pancasila dan tapeukong ulama-ulama su nyang ka zalem, nyang peuhaleue riba nyan, nyang peuwajéb pilpres nyan, nyang ka meusaboh droe deungon huköm tahut, nyang ka diundang lé peumeurintah. Nyan hana peue taharab syedara meutuwah. Hana peue taharab nyan ureuëng peuhanco, ureuëng peuhanco generasi Aceh dan ureuëng peuhanco akidah bansa Aceh, ulama-ulama su jinoe. Maka meuhambat Aceh meurdehka dikarenakan buet ureuëng nyan syedara meutuwah. Nah, nyan ulama-ulama jinoe nyan, na teumasok ulama nyang pajoh péng bak Tri Sutrisno tapi hana peureulée Abusyik seubut. Dan na ulama nyang poh bansa Aceh. Na nyan na mandum, na lam data mandum nyan. Jadi hana suah geujak ulama-ulama droe soe mantong. Soe mantong. Hah? Nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa dan nyang peugah droe ulama syik nyan, nyang kon uleue lhan dum man. Nyan uleue lhan dum kon ulama. Kon ulama nyang peureulée taikot inoe nyang beutôi-beutôi ulama warisatul anbiya nyang beutôi-beutôi deungon kareuna Allah geupeuhareuem huköm tahut beurhala Pancasila laknatillah nyan. Nyan nyang peureulée taikot jinoe. Jadi hana suah taikot, hana suah tasanjong. Peuté-peuté ulama-ulama khop-khop proposal nyan. Watée puasa yue puwoe amplop bak aneuk murit, mita sumbangan rata sagoe, peue ulama-ulama khop-khop. Khop-khop proposal dum, ka abéh jeuet keu leumo dum. Ya, peue ulama-ulama droe deh hana tateupeue seujarah nyoe, hana tateupeue nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe syedara meutuwah. Adak keu bupati pih, wakil bupati, gubernur pih, hai bui seugot pih na, bék that laloe. Hah? Bék that laloe ngon apam. Hah? Ngon apam bék that laloe peureté-peureté bupati nyan. Hah? Bék that laloe, pike keu bansa, pike keu agama bacut. Bék pap leumo. Hah? Bék pap leumo, bék larang mantong PUBG game aneuk miet. Hah? Sandiwara teupeudong.